Tuh teman-teman, alhamdulillah ya. Mana? Belum apa-apa. Ada anaknya, ada biangnya tuh, gua nemu. Udah, duku. Noh ya. Lah itu, Bang, tuh, tuh. Nah itu lebih banyak tuh. Lah ini buah apaan, Bang? Tuh. Terus tunggu sama itu. Duku busuk kali mah. Tuh di atas itu. Ada yang hijau loh, ada yang merah udah loh. Merah kuning. Iya. Emang tempat tempat kampret main ini, Bang, cocok banget, Bang. Iya. Ya, Ya iya noh. Kungkat banget ya. Coba tempok lu sana. Kurang garam, ya enak sedap sedikit lagi. Rasanya bakso sih. Diprotes katanya kurang garam katanya. Kasa bakso katanya. Bakso. Ya. Wah, lu nyengir ya. Sini lu datang. Lah, lu tadi girang banget nawain gua makan keaseman. Ada. Nih, gua dengdak lu sekarang. Gua makan dengan dari ya. Buset, udah kayak ikan julung-julung lu panjang banget. Makan caplok jangan ngomong. Asemnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Alhamdulillah ya teman-teman, ketemu lagi nih sama saya Bang Adin si Kebon di channel Bareta Spot Jajak Alam dan Berpetualang nih teman-teman. Alhamdulillah nih teman-teman, gua udah sampai di kampung blok apa tahu namanya, blok gua kagak tahu nih. Ya pokoknya mau kampungnya masih rongkom banget tuh tempatnya gua. Kebetulan gua lagi ada di bawah pohon bambu nih. Iya, Di sono rongkom noh, banget. Rumahnya masih pada iom noh. Yuk kita ke sono. Barangkali di sini mah lagi musim buahan ya. Kita tatar tutur, kain nemu makanan di sini. Yuk teman-teman kita ke sono yuk. Biasa tatar tutur ini kita. Ih, betul. Bang, oh sio banget no, banyak muda-muda no. Mana? Oh itu pun apa tuh muda-muda daunnya? Buat dilalap kali enak. Buset deh. Oh, lalap, lalap. Emang gua ular kayak apa? Lah kali gitu, buat dilalap ke kebun apa bae kon. Lah gua pagi suruh daun. Di daunan banyak kan Bang, kita nutur apa ke Bang? Nyok di sono masih banyak anu ya. Pohon hijau apa rambutan. Ini penduku tuh kayaknya anu. Penduku. Nyok kita tatar tutur sono. Kita ngeramban dulu. Emang biasa Abang mau tata tutur emang. Teman-teman. Tempatnya masih galak banget ya. Kudu baik-baik juga kita kalau jalan tempat begini mah. Iya, baik-baik. Takut ada Tuh, dudak. teman-teman. Udah ada tanda-tanda nih. Gua nemu duku tuh. Nah, ini kemungkinan bekas apa ya? Bekas kalong. Bekas kampret ya. Bekas kalong malam-malam tuh pada diambil, ada bekas cakar-cakarannya tuh ya. Iya. Itu matang atau pentil? Ini masih pentil. Kalau begini udah pada jatuh nih, mulai dicakarin kalong ya. Biasanya mah ada teman-teman yang lagi nih rombongannya. Nyok kita tuturin nyok. Masih banyak teman-teman Masih kan. banyak banget pohon apa? Pohon ubi ini tuh, temu kunci, temu hitam, temu gembok. Biasanya ke tempat ini banyak makanan, teman. Banyak cecek juga tuh. Iya. Pohon duku noh. Apanya ekstrak kayak gitu lihat tuh. Iya. Ada masih hijau noh. Ini mah pantesan kalong di sini betah Bang mainnya. Kalong betah sini congklok, penggarangan. Iya. Tempatnya masih enak lah tuh. Ini kayaknya enak temen-temen nih. Tiba-tiba senja banget gitu. Emang kalau jalan begini mah temen-temen kudu baik-baik juga kita. Apa banyak pohon gadung tuh. Kalau nyangkut di pohon gadung kaki lu kerasa pohonnya pada baret tuh. Iya. Durinya punya ekstrak kayak begini tuh. Gadung. Oh, kita nyampe udah teman-teman di bawah pohon duku. Pohon duku ini Bang, Tuh, ini, Bang. tempat tuh coba tuh. Walah, pohon duku apa gelap banget ya, apa? Iya, apa gelap bener tuh. Udah kayak mau jam 5 loh. Padahal Iya. mah jam berapa ini? Jam 12. Tuh, teman-teman, alhamdulillah ya. Mana? Belum apa-apa. Ada anaknya, ada biangnya tuh, gua nemu. Udah, duku. Lah, noh ya. Lah itu Bang tuh, tuh. Nah itu lebih banyak tuh. Lah ini buah apaan Bang? Tuh. Terus tunggu sama itu. Duku busuk kali mah. Dah, bukan ini mah. Coba ntar gua tanya Mbah Google dah. Apa ini gua? Gua cobain tuh pada meletak begini. Oh, Bang. Tuh Bang, tuh Bang, banyak Bang, Bang. Lah iya itu benang belatak. Tuh banyak Ini tuh. lagi tuh. Udah banyak ya. Bekas kalong Bang. Bekas kalong nggak Bang? Bekas kalong. Iya. Takutnya rabies. Ini Bang. kalau nggak salah nih, gua pernah ngiat kemarin gua lagi jalan-jalan ke Jonggol sono noh. Oh. Ini buah gandaria tuh. Gandaria City. Iya tuh. Wah, pada busuk ya Bang, nggak pada bonyes ya. Oh iya udah pada bongos, bekas mana namanya juga pas kalong atau makanin. Udah Tuh, kita Bang, menutur tuh. aja lah. Apa yang belatak tuh? Ada lagi dua lagi, ada jamur juga. Mana jamur? Ini jamur tuh. Mau gua ngereh nih, bukan jamur bulan ini mah. Bukan ya? Kalau jamur bulan ini agak hitam. Iya. Ini kalau jamur bulan gua masak nih teman-teman. Ini kayak ngeri-ngeri jamur raja. Karena kalau di kebun gini jamur bulan tuh sama jamur raja agak mirip-mirip gitu, serupa. Iya serupa sama Nah, iya, tetanggaan dia. Kalau kita salah masak mah kita bisa mulut bisa bermuruh gitu. Serapiran. Kejang-kejang. Nih teman-teman, di mari juga ya masih banyak banget pun gadung. Ya, Iya, kalau pun gadung. gadung zaman dulu masih kita bisa olah nih. Kalau orang-orang dulu mah ini dimakan, diiris-iris gitu tuh, dijadiin nasi namanya zaman dulu ya. Kita namanya masih langka apa-apa. Iya, ini masih juga dimanfaatin, teman-teman. Zaman penjajahan dulu banyak. Budu bae Gadung. Banget jalan tempat ini mah. Ngeri ada ular doang. Ular bedudak, kalau kota ada bedudak. Iya, gitu. Kalau nyatek betis bisa berabe urusan. Set deh, sabaraha ya. Oh, gegetok lah. Tuh, sono loh kali banyak romannya mah. Tuh di atas itu. Ada yang hijau loh, ada yang merah udah loh. Merah kuning. Iya. Emang tempat tempat kampret main ini memang cocok banget, Bang. Iya. Ya, Ya iya noh. Rungkat banget ya. Coba tempok lu sono. Gua tempat ribet banget di tasku, pasan gua ada plastik, kita gua tuturin dah. Masih bisa kepegang tuh, teman-teman. Nih, ntar rencananya kalau ke kebun kita mau bikin olahan makanan nih. Gue pikirin dulu olahan apa yang pas nih. Tuh, Tuh, Bang, ada bekasnya tuh. Tuh, Tuh, teman-teman, kata gue juga apa banyak kan ya. Ini bekas-bekasnya tuh. Kalau kalong kalau malam pada nangkring di sono noh, iya. Bareng makanin buahan yang bekas dia buah, Pak, tuh. Kayak gini tuh, banyak banget. Lihat tuh rambutan kayak gini tuh. Tuh, Bang, tuh. Ada isi kopong. Tuh, lumayan nih, wah, Lu awas ya lagi. Mau saya gue dulunya bekas main di kebun, cuman saya mau bawa Ntar meteran main ke kebunnya. Ntar dulu gue nyari plastik dulu. Ya plastik dah, biar Lah, anu ah, kepegang lah tuh, udah dulu. Biar nggak ketutukan. Lu kira tangan gue nampan lebar. Ntar dulu teman-teman, gua tempat tempok dulu ya. Tuh ada lagi. Teman-teman, tuh. Nah, itu bekasnya ya pada awur-awuran gitu, Bang. Iya, bekasnya biasa kalau kalong memang kayak gini tuh. Makan tuh. Dikunyah-kunyah sampai pada halus buat kulitnya gua tuh. Ini kayak gini tuh, rambutan juga. Biasanya pada manggrok bukan no, kalau malam. Oh iya tuh, Bang, tuh. Iya, tapi ini masih kalau pentil manggrok tuh. sono. Lah anunya mah, Manggrok ya dia. Bang. Lah ini anunya mah dukunya masih pentil, nyomot di mana ya? Kalong. Masih pada anu banget ya apa? Masih pada pentil gitu. Iya, masih pada pentil atasnya. Tuh banyak Tuh, banget. tapi ini ada yang merah, mungkin Tuh. pohon di bawah mana ada yang mateng. Tuh ada yang ngeblatak, apa Ya yang otomatis ini kan sepi. Kalau tahu sendiri tuh enak di manggrok di atas. Apa yang ngeblatak? Iya, loh ya kalau yang hijau mah kayak gini teman-teman. Tuh. Oh, Apa yang ngeblatak ya? Bukan piring kotor. Bukan ngeblatak lagi, merah merah. Noh, ada lagi noh, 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 noh. Pada Ini. meletak, Bang. Nih, gua pungut. Pada meletak. Tuh, rek deh. Ame nyengirnya meletek tuh. Gua cobain dulu, gua gado. Apaan tuh? Injek nggak? Nih gua gado nih, ya gua cobain. Kalau apa buahan bekas dibawa kalong apa kampret tuh ya. Manis. Beda rasanya, manis banget. Bebe, abang kena boes, ntar boes lagi mulut abang. Kayak Apanya? Kata-kata boes kambing. Nah, tuh ada bang, nih, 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 nih. Mana? Nih buah tadi yang kita temuin tuh sama tuh. Wah, iya ada lagi nih. Merocot nggak? Ini bukan duku sih ya teman-teman. Ini buah apa tadi yang gue sebut ya? Ganderis. Gandaria bukan. Apaan? Gandaria. Iya Gandaria, tadi saya bilang Gandaria. Gandaria City. Gua kira lu Gandaria Depok. Apa Gandaria buah gua mah. Apa buyak ya di sini ya? Anu buahan. Kan makanya butakan sana, Bang. Butakan sana kali. Bukan sono kok banyak ya? Iya kali sono. Tapi kebetulan teman-teman. Lah itu dong. Lah ini masih. Nah, ada lagi. Tuh. Ya banyak emen ya. Tuh. Lah ini mah menutur di kebun juga nggak usah beli, Bang. Itu Bang, tuh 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 tuh. Tuh. Mana? Itu tuh apa tuh? Ayam orang itu mah. Buset, gua bisa teriakin. Eh, jangan ada anu. Gua kira puyuh, gua main tegerep aja. Peletar, jangan peletar. Nyok nyok nyok. Nyok. 2, 3. Orang udah punya nggak ayam ya? Gua pengen tegerep. Jangan punya nenek-nenek, ono peletar nenek-nenek tersumpahin kita. Teriakin ya? Iya, nenek-nenek kan sumpahnya manjur. Teman-teman, ngeri banget kursi apa? Ada kendi lagi ngejublek gitu. Oh, Tuh. Ketemu. Ntar dulu Pak. Mau lihat dong, gua lagi kendi dong, surat. Mana? Itu ngejublek gitu. Oh, punya dukun jangan open-open punya Tuh dukun. teman-teman, ya ini mah udah pada bonges, pada bos, pada sempuak begono loh. Gua nyari lagi dah, ini mah. Udah kayak swalayan di kebun ya, apa bag ya, deh Bang ya. Tuh teman-teman, jamur banyak banget. Nah ini Mana mana? jamur raja teman-teman, kayak begitu tuh. Itu kalau Raja yang disembah. raja bangkrut. Nah ini Raja bangkrut. coba dah. Lu pepes apa lu goreng lo. Kalau kagak bemuruh dah. Bisa ke Cipto. Iya. Bisa ke rumah sakit tuh apa namanya ya? Cipto, Cipto ya. Bang, Iya. ya. Cipto. Kalau kata orang mah Cibiset. Duh. Gua apa megang kamera, apa nggak geget, banyak nemu buahan. Kalau zaman dulu meresep banget tempat begini, kita ngerepek kayu. Repek, Bang, nyari anu, Bang, nyari daun hijau. Udah kelihatan dari jauh noh. Apaan? Nah, itu tuh rumah Nah, iya, ayam lagi. apa Oh, no, ngebratak. Lagi ngegeruntul kan noh. Heeh, apa ngebratak. Lompatin ah. Yuk, yuk. Tuh. Lah, gede banget lagi nyengir aja tuh. Dia ngenawain kita. Wah, teman-teman. Sampai ngegomblok kayak komplek. Mana? Nah. Tuh, udah pecah, udah pada kulit udah pada amburadul. Si kampret tahu emang nyari di mana ya? Lah, gua sebentar amat dapat seplastik tuh. Gua coba tuh. Itu bekasnya, Bang, ya, buat rambutan apa bekas kalong ya? Bekas kampret tuh. Kalau kata ini mah dikemah-kemah guys kayak gini tuh. Iya. Makan rambutan. Gua kagak tawarin pisan. Gua tuturin aja bekasnya. Gua lagi mikirin ntar gua mau apain ya enaknya. Nah, ayo dah kita nyari lagi, Bang, kita gresek lagi. No, Bang, no, bekas, Bang. Wah, iya noh, masih ada atuh ya. Tuh, Bang, pentil, Bang. Ya, ini mah kecil banget, anak belawang ini mah. Mana pada bonges begini tuh. Pada sebutin mulu ah. Ayo ke sono tuh agak ngulonan dikit, agak ngulonan. Ini udah. Agak ngulonan dikit. Plastik segini gua begau makannya. Tuh ada sapi tuh. Apa itu? Tapi taman di kebun mah kalau pohonan pada gembel begini ya, makanan banyak banget. Apa gua ada? Iya, punca Asal mau kita ngerambannya. Punca api apa anu, apa nyengsrek. Apaan? Teman-teman. Doninjo. Hah? Doninjo. Bukan ninjo nih, gua nemu bapak-bapak tuh. Apaan? Mak-mak bapak-bapak ya. Tuh, binatang langka ini. Dulu mah banyak tempat. Tuh, teman-teman. Ya jatuh lagi. Itu mah bukan bapak-bapak, mamang itu mah. Mak-mak dah. Tuh, teman-teman. Ini binatang pohon kapuk nih. Biasanya kalau misalnya pohon kapuk pada jatuh tuh yang pada apa ya, yang udah pada hitam tuh. Ini timbulnya binatang gini aneh. Kalau kata dulu mah mainnya bapak-bapak, apa mak-mak ini. Kayak gini bunyinya. Bapak-bapak, mamang, mamang, bibi. Dah. Masuk, masuk. Boleh nyari sambilan ya? Iya, biasa lah kita. Tuh, capek teman-teman. Iya, itu capek pendek banget. Geprak lah, capek itu. Gua ngeri domelin. Agak, ini udah kebun babasnya ini mah. Wah, babak lu jauh men kebun Tuh, pada mari. pendek banget rambet. Bentar nggak nyampe nggak? Ada orang bertato ngeri gua. Loncat. Buset deh, tas gua berat banget, nggak kuat loncat gua. Iya. Saya kagak nyampe sih saya. Ini capi daun apa capi batang, Bang? Daun capi kali mah. Tuh, teman-teman, gua gait kali ah. Bang, minta capi, Bang. Gua lagi ngidam ini, kebita banget. Belum. Tuh, teman-teman, gua loncat lagi. Buset deh, kepala gua ketiban. Mana? Ini ngapa jatuh jadinya ginian? Kelapa. Lah, perasaan gua tadi jatuh capi, ngapa jadi kelapa yang ada? Tadi ngedebutnya sebelah sini, ngedebutnya, Bang. Di mana tadi? Pak deblugnya sini ya? Iya, tadi ngedebutnya. Apa, teman-teman? Ngedebutnya sebelah sini, ngedebutnya. Kemana ngontal atau gua udah. Nok. Ya, kagak ketemu dah. Nggak capek atu-atunya, gua ngeliatnya kebita banget. Tapi daun itu kayaknya memunau banget. Bukan rezeki gua kali mah dah. Tahu montal kemana gaitan kayak gait anu. Apa tahu? Tuh, kameramen kecembrang mulu ah. Kagak, soalnya minum cabai daun beda, Bang. Ini cabai daun pokoknya kita makan satu, gua pokoknya kenyang sampai 2 Iya, bulan kagak lu makan. tuturin dah, ajak ketemu dah. Udah dah, nyerah dah, Kalau Bang. ketemu, montal kemana? Tahu dah ke montal kemana dah. Kemana ngontal ya? Busut deh. Dibilang cabai satu-satunya, gua nggak kepengen banget ke Bita. Ini satu pohon, satu cabai, satu pohon, Bang. Ya. Iya, satu pohon, satu cabai buahnya. Lah, iya loh. Lagi pelit ini buahnya, manis nih kalau buah satu. Tuturin dah, jangan ketemu dulu ah. Ilok tuh beli cabai segede tinggi di pala gua gayet, loncat jauh banget. Ilok tuh loncat sampai Ini nih, tuh cabai tuh. Lah, ini kenapa menclok di sini? Di belakang, di tas nyangkut. Di sini? Iya. Pantesan gua muter aja di belakang gua. Oh, Ini anu. bisa-bisa tawa-tawain gua. Oh, kok matanya kotok. Kentut. Ya udah ya. Bang, black bang, black bang bagi saya. Spasi mah itu, bagi saya spasi mah. Ini Bang, diolahnya diolah tuh. Hah? Diolah. Diolah aku campurin mene. Udah dah. Iya. Apa kadang? Gua kolak buset, dikolak capi. Ya. Tuh teman-teman, gua udah nyampe di gawiran sawah noh ya. Ketemu nih, cakep banget lah. Kalau ada orang lagi pada anu noh. Nandur. Lagi dongeng. Kita keserukin dari belakang yuk. Kita ke sono. Woi, Ngapa sih? buset deh. Tadi itu malah. Gua lagi selonjoran banget, pegel banget laki gue nih tuh. Nah ini kita belum ngapa-ngapain. Ah. Gua tadi habis ayab-ayaban, oh, kebun-kebun, asruk-asrukan ya teman-teman. Buset, pada pegel kaki gua. Udah ama ini apa? Ama ngeramban gua tuh. Alhamdulillah tuh. Mana tadi bolehannya? Tadi gua ngeramban di sono no ya. Dapat. Tuh, Apa? dapat dukuh boleh dicakarin kampret sama kayak gini tuh pada bonges tuh. Pada hitam gitu. Iya, loh, pada bonges tuh bekas kampret. Kayak gini kalau bekas digigit kampret tuh. Pada hitam bang. Pada ya. hitam bekasnya. Pada lodoh. Nah, di sini udah pada meletek tuh. Kelihatan pada nyengir. Nah, di sini juga gue dapet capi tadi gua ngegeprak dapet atu. Sama gandaria tuh. Udah pada emot. Udah lagi gitu tuh. Aduh. Udah kagak urus pisan dah. Sekarang teman-teman, gua mau persiapan nih. Gua mau bikin asinan aja dah. Ya. Kalau Asinan? kari-kari bolong begini mah enak banget bikin asinan nih. Pokoknya sumbrah banget dah. Duku dibikin asinan. Bikin asinan dah. Ya. Ya udah dah. Enak banget nih, rumahnya ada gidam dikit-dikit. Tadi dari rumah udah gue siapin banyak banget. Tuh, lihat tuh. Apa ngegrayut itu? Bumbunya apa ngegrayut banyak banget. Loyon kata loh. Kalah mama mah dah ini mah bumbunya. Ada pisaunya, pisaunya juga. Sampai ke bawah lagi kemarin. Ini namanya dapur jalan nih mah. Tuh, teman-teman, perabotan gua mah banyak banget. Ada timun. Itu no, bonteng itu bang, bonteng. Bonteng kalau bahasa Sunda mah teman-teman. Kalau gua mah timun, tuh ada 2 biji lumayan dah. Ini mah gua bawa dari rumah tadi. Nih teman-teman, gua mau bikin asinan dari buah nih. Nih buahnya. Buat asinan. Nah itu mah kulitnya. Wah, lupa gua kebalik. Nah, Medet banget. Nah, udah lapar gua sebenarnya. Oh iya, udah kelantih perut tuh Bang Lingkar. Lah, ngapa jadi kulitnya gua taruh sini, kulitnya gua buahnya gua caplok. Tapi enak. Emang apa? Sering-sering aja lupa aja begitu. Sampai pada meletek. Ini bisa aja kampret milih-milihnya jeli-jeli banget ya Bang ya? Bisa aja deh mah. Sama kalau kalong mah teman-teman, ya buahan matang paling dulu taunya. Iya. Sama yang punya pohon mah. Dia mah ada sensornya emang. Iya deh mah, namanya binatang liar malam-malam udah pas banget. Nah, dia ambilin tuh atau dia kandutin kalau punya kandutannya mah gitu. Udah, ntar gue nyiangin dulu nih ya. Kok nyiangin lama juga nih, tangan blopot juga. Ntar baru gue terusin lagi nih. Iya dah. Iya, gue mau bikin bumbunya juga. Kelamaan ya. Nah, kalau lo nyorotin sama gue kayak begini, lah kelamaan. Iya dah. Saya istirahat dulu ya. Iya, nggak sono udah sono lo. Duduk ngapain kayak tuh. Teman-teman, nih, lu tempok tuh padaan ya. Nih, kalau bumbunya buat apa namanya, bikin asinan begini teman-teman. Oh, cabenya tuh, cabenya seraupan, cabe merah. Kalau suka pedes boleh tambahin cabe setan. Cabe medi. Ya, cabe medi lah. Teman-teman, bumbunya udah halus. Bagian ini dulu dari situ. Gua mau ngejirangin dulu gidir. Mau masak air dulu. Ntar gua mau godok bumbu tuh. Kompornya diselak dulu tuh teman-teman. Oke, kuat lo banget. Jangan lupa tuh airnya. Kita kucurin. Buset deh, kaget. Wah, kita tungguin sampai ngegolak-golak. Sambil nungguin ngegolak-golak, gua nyiap-nyiapin lagi nih, ngalusin bumbu dikit lagi. Masih rungsep banget kelihatannya. Pada nyoksrok begini tuh. Alhamdulillah teman-teman. Tuh airnya udah mendidih tuh, udah ngegelotok-gelotok. Sekarang kita ceburin nih cabai yang tadi udah gua gerus tuh. Ini gua masak begini ya, biar kagak gampang basi teman-teman. Kalau misalnya diseduh begitu mah gampang basi. Makanya gua mau gua godok ya langsung semuanya. Oh, kita cebur-ceburin ini nih, cabenya sama bawang tadi. Boleh gua gerus. Nah, kita tunggu ngedidih sampai ngegelotok-gelotok. Kalau udah ngegelotok-gelotok, ntar kita campurin lagi nih, campurannya ada gula putihnya, gula pasir, pasir mondu, biar buat ngecor kuat. Jangan lupa diubek-ubek dah, biar rata. Teman-teman, rasio udah mateng, udah gua lok-lok tuh. Tinggal nyeburin ke sono, satuin tuh. Tambah wangi aja dah pakai terasi mah. Tuh, udah mateng, udah gua ubek-ubek. Cobain dulu dah. Rasanya aneh, aneh tapi nyata. Wah, buahnya udah banyak banget tuh. Ada capi, ada dukuh, ada gandaria. Tubleknya kita taruh di nampan aja deh. Dukuh emang enak. Iya nih. Wow, teman-teman, jangan lupa nih ya, kita siram di atasnya. Apa tuh? Itu gandaria yang kuning. Gandaria ini, Mak. Yang kuning. Iya. Apa yang tidak asam ya itu gandaria? Bukan asam lagi, asam itu. Oh, kalau iya, pokoknya Pak as tuh. Terguyur tuh. Udah kayak mandiin kambing. Wah, maur. Ya, kantik kambing tuh, tuh jangan taruh itu di bawah nah, coy, tante tumpah. Emang Tuh, begininya, airnya. emang perabotan saya begini pada somplak. Ya. Perabotan pada swing. Oh, swing. Ya, perabotan pada swing. Gua diprotes temannya, perabotan pada somplak begitu. Asli kan yang somplaknya. Jangan lupa teman-teman. Biasanya mah orang-orang mah pakai cuka ya, gua mah pakai ketek biarin. Air ketek gua peres. Sirup perat. Tuh, kita kerucukin tuh, peras gitu tuh. Udah makin asem aja dah. Oh, makan nyengir aja dah. Itu mah asem semua, ada yang manis. Pokoknya dah, Ada yang manis. angka perut kuat aja dah. Astagfirullah, asem Ya. semua. Namanya gua masakan, kok kebon atuh nya. Ubek-ubek jangan lupa tuh. Kompornya gasnya pakai apaan? Gas tapi gasnya nggak ada. Tadi beli delay, gas sama. Oh, tinggal gaji terus. Pokoknya nya, Ya, masalah makanya asem mah urusan belakangan, yang penting matang dulunya. Oh. Pokoknya soal rasa mah pokoknya dah. Bikin meremelikin mah. Gua cicipin dulu. Aduh, Pakai kan gua gula kata juga. tuh. Itu timunnya kalau dipakai. Timunnya. Udah kata nyerocos sih kayak tukang perabot, lupa apa baik. Kalau urin gula aja banyakan dah. Ya, biar aja kayak kolak kok. Aduh, lah pada gejah gua dah. Alhamdulillah ya teman-teman. Asinan gua buah gandarianya tuh udah jadi nih. Biasa sebelum kita makan kita berdoa dulu biar makanan yang kita makan enak dan berkah teman-teman. Kita doa dulu teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ya teman-teman, gua mau cobain dulu nih. Romanya sampai menggoda iman banget kelihatannya. Oh, coba dah. Oh, ujung. Udah. Rasanya teman-teman bikin otek banget nih. Ada buah gandarianya juga tuh. Cobain dulu tuh. Ini buah gandaria ini teman-teman. Rasanya ya busut deh. Nyak apa ya tawa gelagaknya noh. Gelagak kayak orang minum obat. Mata sampai meremelik makannya, busut deh. Bebas merem. Ya, nih, cobain asinan buatan koki kebun nih. Ada dukuhnya nya, ada gandarianya nya, ada Depoknya. Salah ya, itu nama tempat ya. Ini ada Ada capinya juga, nak. Oh, iya, segala sapi. Pokoknya lengkap. Banyak. Atau bukan bapak kayak kawini ada. Yang ini namanya nutur di kebun atuh. Oh, mau dikawini ada rumah nenek. Iya, Jangan Nek. banyak-banyak. Gitu. Lalunya saya kasih dukusnya juga banyakan, agak manis. Kalau misalnya gandaria banyak mah bukan apa-apanya. Ini asam lambung. Naik. Asam, Nih, aduh, tinggalan mas. Masakan sudah siap. Nih, nyak nyobain yang lagi ngantuk biar Masya Allah. Biar Ini meremelik, Mak. Masakan apa? Coba. Cobain dong Nyak, rasanya apa. Komplain dong Nyak situ Ini dia. apa yang putih-putih? Ya. Capi. Ini. Ada capinya, ada gandarianya, ada Oh, timunnya, capi. sama dukuh udah cobain nutur. Coba dicobain Nah, Bismillahirrahmanirrahim. cobain ya, coba dah kokop di situ dah. Kurang garam, ya enak sedap sedikit lagi. Rasanya bakso sih. Diprotes katanya kurang garam katanya. Kasih bakso katanya. Bakso. Ya. Namanya kalau kebanyakan garam mah ngerinya apa? Siang ngerinya dikatain pengen kawin apaan? Enggak. Ya. Ya enak-enaknya mah sedap. Sedap Mak. Ya, tambah garam lagi deh ya. Oh, sedikit lagi garam. Kalau nyak, seleranya beda lagi teman-teman. Iya. Udah rada asinan sedikit dikit. lagi. Coba. Kalau mama doyan garam. Oh iya. Up. Demi apanya? Bener dikit banget kurangnya. Kurang dikit doang segini aja. Sama apa lagi kurangnya? Udah. Gula, gula, gula. Gula-gula mah udah. Ntar dulu. Ih, jangan, ntar dulu. Tadi dulu udah katanya gula cukup. Coba. Airnya kurang. Mantap. Enak sedap. Wis lah. Gulanya. Jon-jon Enak, banget ya. garam mah. Kurang kayak gitu. Gulanya tambahin? Enggak. Jangan, gula mah dengan Enak katanya. batan. Padahal mah kurang mah dikit banget. Ya, seujung sendok. Ah, udah. Mantap, Mak. Mantap. Nih boleh kopi kebunnya habisinnya. Gua mau di sono makannya. Jangan dihabisin ah, banyak banget. Buat orang-orang. Ya, saya mau makan dulu ya di sini nih. Makan di sendok, sendok cuci Udah gua dulu mau saya nih. mah enggak saya cogrohnya saya mah asik kan. Nih, cuci aja lagi. Iya. Orang kata ya teman-teman. Niatnya gua rumah udah pakai cas begini, mulut ubak-ubak. Sendok gua liat pakai daun pada dobrak begini. Ambil daunnya, Teh. Gua cogroh aja, gua mah gua cogroh. Ya mau kemana? Mau ambil daun salam buat si Ah iya dah. Saya di sini diam-diamnya. Jangan lupa bawa nasi 2 bakul. Wow, teman-teman. Buset deh teman-teman. Ujuk deh teman-teman, rasanya ini ya seger banget. Ya elah Allah, dikasih sendoknya daun salam romantis banget. Makasih teman-teman, sendoknya juga alami nih Daun dari salam. daun salam biar tambah apa wangi. Salamat. Buat orang bunting apa yang ngidam lah boleh nih kita ngerujak gandaria SCT. asinan pokoknya bisa bikin nambah lagi anak 3 biji 4 biji mah biar banyak. Meden. Itu udah suwinya kan uyup air. Kalau yang buat sip malam bergadang boleh banget deh. Lu ngerujak gandaria dah. Kalau kagak lu bikin manisan dah kayak gua gitu nih. Pokoknya mata lu melotot, pagi-paginya lu monjor. Nih kalau yang punya mah kronis pas banget makan ini, Bang. Kalau punya anak kronis siap-siap aja dibopong lu diimpus. Dibawa ke Cipto. Kerjaannya kagak semenggah pisan nih. Ke tukang kamera. Aduh barandar ya. Kalau duku mah diginiin masih enak juga ada manisnya lah lagu gandaria. Pahit daunnya ada bijinya kerak digigit. Ya, mata saya kagak berhenti-berhenti nya jegangnya nya. Melotot ya. Melotot aja. Wah, sebenarnya. Lupa. Lupa kamera girang banget ternyata gue melotot begini. Atau makanan asam KB Iya, asam KB semuanya, Mak. doang. Enggak ada makan. Ya, kalau kata ketek ya 2 minggu direndam kalah ini sama ini asamnya. Ketek gua bisa kali sarani kan enggak. Iya. Aduh. Pas itu apa? Itu anak bocah lagi ngapain? Lagi masak apa sekitar bocah ini. Tadinya gua agak bisa ngomong ya, gelagapan. Gua uyup air dah, tapi kayak gini kok seger banget. Ini gua makan rujak apa diseksa. Tuh, untung aja masih ada Dukunya manis jadi ya. Wah, lu nyengir ya. Sini lu datang. Lah, lu tadi girang banget nawain gua makan keaseman. Nih, gua dengdak lu sekarang. Gua makan dengan dari ya. Buset, udah kayak ikan julung-julung lu panjang banget. Makan caplok, jangan ngomong. Asemnya. Pokoknya rasain jangan boleh, nggak boleh keluarin. Untuk kuahnya, untuk kuahnya. Ini lu ujub deh itu, pakai daun salam. Asemnya sampai ke ulu hati. Anu, lu makin aja, gua umpanin nih. Lu molos, ini tuh belakangnya bolong. Tapi enak banget, Bang. Enak ya? Kayak kuah bakso. Ilok asin kayak kue bakso. Gua bikin sendok lagi dah. Lu cogruin begitu baru berasi kan. Gua sengaja biar gua masak biar kagak berasi. Tuh, gua kasih sendok tuh. Wah. Bikin itu orang mau bikin. Bagaimana rasanya tuh? Enak ya. Iya. Iya. Kuahnya mah kayak kuah sop. Kuahnya sampai melekoh begitu. Emang pakai bumbu pakai masako bumbunya? Hah? Iya dikit. Aku jangan kalau pakai sop nggak sedap jadi apa masako. Nah, kok kebunnya meded mah. Jangan pakai masako udah aja sama gula aja. Yang penting mau dimakan ya, jangan. Atau masako menyin bikin sop meren enak. Bikin sayur ayam, ada ayam ceker ayam sama sayurannya. Gua tahu di kecemburuan namanya. Kumpul perut. Teman-teman, kebetulan sekarang tukang kamera gua nyak tuh di belakang. Ya, lagi nempoin kamera. Nyak jagain kamera gua nyak. Tuh. Ada nyak gua di situ tempo dah. Fotonya ya? Ada berdua. Lah iya cakep gua mah nyak. Ada pohon jauhnya. Tapi ini gak kelihatan, memang gak kelihatan ini. Ya. Ya kalau kata udah siap bilang udah gitu ya. Oh, gua nyetrap tukang kamera nih, nawain gua mulu. Ini mah bakso. Lu makan gandaria mun atuh. Enggak pakai bakso mah enak ini. Iya. Enak. Enggak pakai itu masako. Ini mah aja kayak sop ceker ayam. Gua kagak bisa ngomong ya. Kepedesan. Udah, sampai cukup dah. Ntar dulu, gua masih makan nih, makan duku. Teman-teman, dukunya mah enak banget tuh. Sampai legit banget. Gandaria tadi banyak banget. Gini kan doyan juga dia. Kuahnya doang sedap banget kuahnya. Kuahnya sedap banget. Makan lah. Udah, saya mama sana sini. Udah. Teman-teman, alhamdulillah ya. Gua makan udah habis nampan udah. Perut gua begah banget. Kayak cacing perutku udah kerebekan nih, keaseman. Teman-teman, gua tutup aja dah kegiatan gua kali ini. Buat teman-teman dimanapun berada, jangan lupa dukungannya buat channel Bareta Spot, Jajag Alam dan Berpetualang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Cukup sekian, gua tutup dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.